Sauf, wo sei? Ja, saufst jetzt oder saufst net? Ja, dann sauf i eben. Na, net so. Un jetzt mitnand. Wohlsein. Wollseil. Ja, was denn dauernd für en Wollseil? Ja, Prost halt nachher, Fischkopf. Ach so, Wollseil. Wohlsein. Ja, dann Wollseil. Wohlsein.